2021 hk'awꞈ April ha pa 11 nyi, shiˉ nyi, nuˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 10 ka naˆ ehˉ 9. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 10 ka naˆ ehˉ 9. Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve. Bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ Doctor Billy Graham geh lo chaw teˇ g'aˇ laˬ leh, Shaˍ lonˉ-oˬ, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ gaˇ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh ca na nyi la ve ceˇ. Oˇ htaˇ shaˍ lonˉ k'oˆ piˇ, Sorry, oˇ nyi ma maˇ sha tehꞈ yoˬ nawˬ awˬ pon. Nawˬ hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Htoꞈ ma te leh le shaˍ lonˉ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ le, ngaˬ htaꞈ hk'awꞈ maˇ g'a-oˬ laˇ, ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ-oˬ laˇ, ngaˬ suh k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ-oˬ laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, shaˍ lonˉ k'oˆ ve, Nawˬ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ ceˇ. Ca taw Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 10 ka naˆ k'awꞈ k'o, Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ ve, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ kuˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui Awˬ ta Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Maˇ g'a sheˍ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Maˇ g'a sheˍ htaˇ lehˬ, hkanˍ yuˬ tuˬ yonˍ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ le k'oˆ ve chaw, na nyi hkawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 10, ka naˆ 17 leh 25 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ taˇ shiˉ leh, shu mawˇ taˇ hk'awˇ, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˉ taˇ hkanˍ, shu aꞈ taˇ tiˇ pehˍ, aˉ chaw haˉ pa taˇ te, nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˇ g'a te-o k'oˆ leh, awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ chaw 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 g'a te tuˬ cawˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ-a htaˇ, Oˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ te peuˬ, ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ te peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ haw baˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˍ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ awˬ pon hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi hpaˇ lehˬ mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te leh htuꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, yawˇ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve chi teˇ hpaˍ g'a te ve yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ ha lehˬ jaˇ leh yawˇ te g'a-oˬ ve tehꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ htehˍ-a ve, nawˬ chi ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na na yuˬ leh te g'a-oˬ k'oˆ k'o, nawˬ lehˬ chi hk'e le ve taˇ heꞈ g'a hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ ve mawˇ jeˬ chi haˍ g'awˇ yaˇ g'awˇ htaꞈ pehˍ piˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ nawˬ g'a hpehꞈ piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ gaˬ leh, oˇ ve teˇ hk'ehꞈ hk'aw lo yawˇ k'ai maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon htoꞈ ma henˇ yuˬ juˬ yuˬ tuˬ maˍ laˇ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve leh, g'a-oˬ ve chaw leh maˇ g'a ve chaw ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e peu daꞈ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ, na yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ leh shiˍ ve ceh hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a dehꞈ maˇ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ nyiˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ, awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyiˇ shehˆ awˇ chi, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve chi teˇ hkawˇ hk'aw biˇ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ve hkawꞈ hkawˇ, awˬ pa e htaꞈ yawˇ g'a te, chaw htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ, aˉ chaw pa maˇ g'a te, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ maˇ g'a hk'awˇ maˇ g'a shiˉ la, maˇ heˆ shaˉ hkiˉ maˇ g'a kaˍ ve, chi teˇ hpaˍ chaw nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ pawˇ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ tcuhˉ-a ve. Chi pa taw chi ve teˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ pawˇ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ g'a ha k'aˉ piˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ g'a ga piˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ g'a pehˬ piˇ yoˬ, g'a taˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ chi maˇ te g'a, maˇ na, maˇ haꞈ yuˬ g'a. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ awˬ pon maˇ jaˇ ve laꞈ shawˍ cawˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ yawˇ maˇ yonˍ. Chi pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ shiˍ a leh maˇ pa. Shiˍ a leh maˇ pa ve pa taw, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ lehˬ, shiˍ a ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9, 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo hpanˍ k'ai ve, Awˬ lawn k'o, yawˇ oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai leh hkanˍ suh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn g'a kaˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ ve Saˍkehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve yaꞈ k'aw g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ ca taˆ nyi leh nyi ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ mawˬ htaˇ, Saˍkehˇ haˆ yaꞈ la, nawˬ aˉ hk'aw yaꞈ puiˉ ngaˬ haˉ tuˬ ve k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ ha lehˬ jaˇ leh, aˉ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a leh haꞈ yuˬ te caˍ te taw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ shu htaꞈ heˍ caˇ k'o, teˇ pun heˍ caˇ k'o, awˇ pun hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, yawˇ G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh te g'a k'oˆ ve, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ htaꞈ kaꞈ yuˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve, ngaˬ sheˉ lai jaˇ ve, ngaˬ Saˍkehˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha identity teˇ maˬ htaꞈ mawˬ g'a tcuh ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, sheˉ lai puiˉ ve Saˍkehˇ chi teˇ g'aˇ te leh, nyi ma leˬ ve maˇ heˆ heˆ ve aꞈ maˇ te-o ve, teˇ pun k'o awˇ pun hk'awꞈ piˇ-a k'o, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ leh taˇ piˇ-a k'oˆ ve, Saˍkehˇ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le, yaꞈ nyi yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ gaˬ la peuˬ. Yawˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, G'uiˬsha ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'aw lo Saˍkehˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh, maˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ peu daꞈ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ leh yawˇ yehˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ-a htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ Saˍkehˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, sheˉ lai ve, shu aꞈ maˇ ha k'aˉ puiˉ ve, shu aꞈ maˇ ga piˇ puiˉ ve, tuˍ ve, neˉ ve, chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ hoꞈ ha baˬ taˉ leh, shu aꞈ ha k'aˉ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, shu aꞈ ga piˇ ve, nyi ma leˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ suhˉ teˇ maˬ pa k'ai ve. Chi pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a laˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ pa k'ai ve yoˬ. Taˇ heꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a laˇ k'o, yawˇ ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ pa k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi, Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve. Shehˆ ma teˇ maˬ k'o, Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma uiˍ kuiˬ, yawˇ ve nyi ma uiˍ kuiˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve, yaꞈ k'aw awˬ liˇ chi teˇ ceuˬ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh te ve awˬ liˇ chi teˇ ceuˬ k'oˆ ve chaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ. Chi pa taw tcuh yaˇ liꞈ htaꞈ g'a nyi, yaꞈ k'aw awˬ liˇ, yaꞈ k'aw awˬ liˇ k'oˆ ve hk'a peuˬ chaw, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve, chi teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ leh g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ leh te chehˇ ve, chi ve awˬ Sawˉluꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, yawˇ ve identity, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍmaˍsehˇ venˇ lo yawˇ k'ai leh oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ leh yawˇ nyi ma k'awꞈ pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ ve, chi ve aꞈ maˇ shuˍ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ceh ceh pa k'ai le k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 22 tehꞈ 27 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve laˇ? Ngaˬ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve laˇ? Ngaˬ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve laˇ? Ngaˬ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve laˇ? Yawˇ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, chaw g'uˇ hk'e ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ kanˉ te ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ jaw ve yoˬ. G'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ dawˆ laˇ jawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Suh paˇ neˇ ve laiˉ pawˆ ngaˬ cawˬ jaw peuˬ. Yuˇdaꞈ chaw ngaˬ htaꞈ 39 hk'e jawꞈ laˇ ve ngaˇ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ hkanˍ jaw peuˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ gawˇ taˍ jawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ leh, haˉ pui baˬ laˇ ve kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ haw loꞈ k'oˍ luˬ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hkanˍ jaw peuˬ. Teˇ nyi teˇ haˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ jaw peuˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ ca te toˇ jaw peuˬ. Iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, chaw hk'awˇ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, heh puiˉ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, maˇ heˆ heˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ hpuˇ jaw peuˬ. Kanˉ te hkeuꞈ leh huiˍ jaˇ ve laiˉ pawˆ maˇ g'a zuhꞈ ve, awˬ meuꞈ ve, iˉ kaˆ shiˉ ve, laiˉ pawˆ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, kaˆ ve leh veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ hkanˍ jaw peuˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chi hk'e le g'a k'awꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve chi, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ hkanˍ yuˬ k'ai ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Sawˉluꞈ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw, tiˇ pehˍ ve chaw, g'aˇ ve chaw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw, liꞈ shu hawˉ maˇ chehˇ ve chaw naˉ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ pa taw shu ciˍ yanˍ maˇ hpehꞈ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ k'awꞈ hkanˍ yuˬ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shu hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh hk'a dehꞈ k'awꞈ maˍ g'a taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui te yuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, hk'a peu-eˬ lehˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ g'a k'awꞈ hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e liˇ pa k'ai ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ hehꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la ve a shaꞈ g'a peuˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Nawˬ hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ kuˬ tuˬ loˍ ve, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh tcuh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ-a k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ. Oˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ ponˬ laˬ htaˇ maˇ g'a shuˍ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve yoˬ. Awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ te leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a pa taw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a-oˬ ve k'oˆ ve awˬ yanˇ leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma peu daꞈ kuiˬ cawˬ le. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ peu daꞈ leh, peuˬ meuˍ ehˉ ceh hpehꞈ chehˇ sheˍ k'o, nawˬ ponˬ luˉ k'aꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ. Peuˬ meuˍ ehˉ te-a leh ponˬ luˉ k'aꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ loˍ ve hk'e le, venˇbaˆ yaˇ te-a leh G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo uiˍ la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon te tuˬ maˇ loˍ. Hkanˍ yuˬ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te yuˬ maˇ g'a taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ piˇ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ tehꞈ kuˬ leh nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw g'a ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve a shaꞈ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ pa k'ai ve yoˬ. Saˍkehˇ a shaꞈ teꞈ ve pa k'ai ve hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, Sawˉluꞈ te leh Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ pa k'ai ve hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a pa k'ai ve yoˬ. Pa k'ai ve oˇ ve lehˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve. Yaꞈ taw chaw awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw chi ma ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve k'oˆ ve yaw ve nyi ma taˍ ve awˬ ceˬ lehˬ shu nyi neh, shu po hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ-oˆ, nawˬ ga laˇ-oˆ, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yeˬ tcuh laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ.